Lle dyn ni'n mynd? Take a look at the 5 and 10. Nôl coed yn dolyg! Da ni wedi dod i ddewis coed yn dolyg a edrych ar Nadoligaidd. Ni wir ddim yn teimlo'r Christmas spirit. Joia fanna hana. Literally teimlo fatha bod dolyg wedi fel explodio a di mynd dros fi. Fel traddodiad a bob blwyddyn da ni'n prynu fel baubles gwahanol newydd i'n hunan. Blwyddyn yma, da ni wedi cael hein.